Y muy buenas chicos y chicas, bienvenidos a mi canal Granito de Café, donde les presentamos tutoriales, gameplays y otra cosa más. Esta vez les traigo otro unboxing de una televisión Hisense con Android TV de las series H55. Esa es la de 32 pulgadas y creo que hay una de 43, pero la de 43 creo que ya es 4K. Y bueno, anteriormente les había mostrado otra Hisense de igual 43 pulgadas, 4K y todo eso. Pero para decirles que también contaba con una actualización que tuvo con Dolby Vision. Realmente se ve muy bien esa televisión. Si chequen ahí, les dejo el link en la descripción del video. Está en mi canal. Me costó unos 6.500. Ahorita ya bajó a 6.000. No sé si hay que hacer por el buen fin. Pero ya pasó y aún sigue. Y bueno, vamos a desempaquetarla y probarla. Dejen contarles que cuenta con, bueno, Android TV, todas las aplicaciones que pueden descargar de Android, juegos y todo eso. Y bueno, ahorita les cuento sus especificaciones técnicas. Y bueno, después de esta pequeña pausa, creo que le voy a hacer bastantes pausas. Vemos el contenido, no sé si a ustedes les guste o ya le he recalcado en ciertos videos, pero a mí me encanta mucho el olor cuando las cosas son de bueno. Que diga, me equivoqué, ¿no? Cuando las cosas son nuevas me encanta mucho su olor a plástico nuevo, ¿verdad? Pero aquí tenemos, ¿qué es esto? Una de sus patitas. Y bueno, aquí creo que sí viene la otra patita. Bueno, vamos a sacarla. Tiene dos puertos HDMI y dos puertos de USB 2.0. Vamos a quitar este plástico. Y ahí se ve la tele. Hay una pequeña pausa en la que la saco. Y bueno chicos, después ya de desempaquetarla, que me costó trabajo, aunque es de 32 pulgadas. Bueno, este es lo que viene, una bolsa con sus manuales, unas pilas, tornillos para su base y su control remoto que realmente, bueno, no está enfocando bien esto. Para acceso directo a aplicaciones como Amazon, YouTube, Netflix, Google Play. Tiene con micrófono el control. Eso es lo bueno de esta televisión. Estuvo barata. Después les comento el precio. Y Google Assistance, bueno, algo así se llama, perdón, algo así se llama. Y también tiene para Alexa. Tiene Android TV, como les dije, el doble sonido y HDR. Esta es la versión. Lo que me gusta es que es totalmente plana de todo. Sus patitas. Y les voy a mostrar la parte de atrás antes de que la ponga. Como les dije, tiene dos entradas de HDMI y dos entradas de USB. Aquí están. Tiene la de digital óptica, la entrada. Entradas de audio y video también, aunque no sea también para componente. Y el HDMI cuenta con el ARC. Como les dije, es de las series H55. Hay de 32 pulgadas y 43 pulgadas. De la marca Hisense. Está con Android TV. Es Full HD. Cuenta con Wi-Fi. Creo que alcanza las dos bandas de 2.4 y 5 GHz. Y para entrada de Ethernet. Ahora vamos a conectarla y probarla. Y bueno chicos, al inicio de la tele aparece Android TV. Ya no lo pude alcanzar a grabar. Aparece esto. Hay que configurarlo y todo. Y como les dije, tiene Android TV, es de 32 pulgadas. Es de las series H55, hay de 32 y 43 pulgadas.
Aunque creo que la de 43 pulgadas hay dos versiones de Full HD y 43 y 4K. Esta tiene doble vision. No, doble vision no. Para el sonido es el DTC, dos entradas de HDMI, uno con ARC, dos puertos USB 2.0, el Digital Out y para los audífonos conectar. Y tiene Wi-Fi de 2.4 y 5 GHz y la entrada de Ethernet. Es Full HD esta pantalla y con HDR. Y bueno chicos, espero les haya gustado el video, comenten, suscríbanse, si quieren más detalles díganmelo en los comentarios. Espero les guste el video y hasta luego. Denle like, dislike, compartan como quieran. Bye. Y se me olvidó comentarles, bueno, antes de terminar el video, igual en la patita para conectarle a la fuente tiene protección. Eso se me hizo un buen detalle también. Aún no la quiero configurar bien, la quiero dejar así. Pero espero les guste, tiene una gran resolución, eso sí les digo, una muy buena resolución. Y ahora sí, me despido. Es una gran compra y me costó 4,200 pesos mexicanos. Ustedes ya hagan la conversión. Y bueno, hasta la próxima.